sound like too so much less. Clap, clap, clap. Yuh really be have enough cock. Hey, Magnus! Therefore, put yuh hand inna di air if yuh is not a whore. Put down yuh hand, Abby. Yuh know a joke mi a mek. It's too disgusting, man. Go so. Sure. What's up, ST gang? Morning, guys. Morning, guys. Hello, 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 hello. Yeah, guys, mi just wake up. Abby, she wake up before mi and she never waan start di vlog off. Mi nuh know wah happen to her. I don't know, mi nah wait fi yuh, dirty boy. Mi nah wait fi yuh. So mi considerate. Mi very considerate also. But tell her problem, people. Mi talk to her about it, yuh know. Mi tell her seh if yuh waan wake up out of bed, lock off di fan. Which I did about 2 hours ago. And then mi get up, mi get up after fan lock off. Anyway, guys. So today we are gonna do di truth or drink. Yeah, truth or drink. How do they want truth or drink? Also, yuh know what a question so to say that so. So, I eat what we gonna do today. Yeah, mi still feel kinda sick, yuh know, people. But now my mouth stink. So di first thing mi a go do right now, unlike she, 'cause she nuh know about brush teeth and wash face. Like, open her. That's why she good for guys. Wine, right, true. Mi a brush my teeth right now. A go find something fi eat, 'cause yuh can't go do truth or drink fi hungry belly, yuh know. I tell her that warning. Yeah, guys. So if you're new to di page, yuh know already, make sure seh yuh subscribe to di channel. Like di video dem when yuh watch dem and share it. Also, follow up on Instagram. Right there so, down below. Watch her. That's all she want, di one of herself, people. But mi tell dem mi just wake, yuh know. But don't forget fi go over to comedy channel, yuh know. I mean, I kept a comedy TV. Yeah. I will go over to di good girl. Abby's what this answer. Yuh a go post a month, yeah? Yuh nah post a month, yeah? Post a month. Yuh think yuh post a month, yeah? Post. And make sure yuh follow up on my page, Capos TV. Capos TV. Yeah. One more fish 2K now. Can't believe that. Yeah, guys, so good girl a go fix her nice clean face now. Well, brush her teeth first and fix her face also. Yeah, brush her teeth. Yeah, right true, right true. Yeah. So stay tuned. So people, di good girl just do her face. Di good girl just do her face, okay. People, mi haffi just fling out di likkle ponytail. 'Cause it a mash up everything. I'm saying no, oh, not today, not today, yeah. So we go jump in and we find some clothes now fi do di challenge fi unu. Yeah, we have Hennessy, but mi take up di Hennessy. We have Hennessy and so. Right there so. Our puff, our puff, our puff, our puff. Look fi my nice clean puff weh my best friend deh buy fi mi. Yeah, puff nice. Yeah, nice hair and so. Right. Bravo, people, look here. About 1 hour now, Capo still not ready. Talk truth, people, talk truth. Bobby, but no, yuh lie, I'm not believe yuh. People, mi just want unu take a look pon unu good girl, unu good girl, unu good girl ready and so. And dirty Capo still a waste time. Yuh know, Capo nuh waan tell di truth. Capo nuh waan tell di truth. That's why my style is styling. Right true, right true. Yeah, guys, watch out. Hey, but unu nuh tired of mi inna dat blouse? I know, talk truth. Mi living life, but guess what? I'm my own, so I'm gonna wear it. Right true, wear your clothes, wear your clothes. Yeah, right true, yeah. So mi a go put on one a dem chain, yeah? So watch ya, watch ya, watch ya. Hey, people, Capo chat people a while ago, yuh know. Mi seh, Capo, stop chat people a video, yuh know. Stop chat people a video. Mi seh, him can't chat people, think him nice. And I swear to di dirty boy when him Capo nice, yeah. Dirty Capo that also. Son, seven, seven. My son, mommy baby, mommy baby, yes, and my son, that, yuh know, anybody try mess with my son, a war, because dem, unu know seh unu can catch dem, yeah? Yeah, guys. Yuh nah fling no hand gi nobody. Yes, sir. Chat, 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 chat. Weh yuh seh? Good girl. No, weh yuh seh? Weh yuh seh? If good people come here, come step pon yuh dog toe, and nothing a come out of that. When? It happen. When? Mi don't know when, but it happen already. Oh. So we a try see what happen. Mi never, once mi never see it. No, yeah, yeah. Yeah. Mi can't listen hearsay. Mi nuh go off. Good girl nuh go off a hearsay. Good girl, good girl don't go off a hearsay. So yuh see, if mi nuh see it for myself and so, mi nah go really attack. Yeah. Yeah, oh, so yuh seh yuh see dem a murder Sevo and yuh nuh do nothing. Before yuh go, man. Yeah, yuh seh yuh see people a murder Sevo and yuh nuh do nothing. People nuh seh nuh ready yet. Yeah, man, but yuh still him waan come claim father and seh, mi seh, no, mi's a single mother. Mi's a single mother to my son. Sevo, Sevo, Sevo. Mommy baby, Sevo. Yeah. Wait, show what we have right here so, right here so. Right here so, what we have here so. We have, what is Ciroc? What is Capo? Apple vodka. Apple vodka, yes, man. Have also, what else, what else, what else? What else? What is? My sister give me this for my birthday, but mi nuh know why. Mi nuh know. Mi deh a want S. Pass mi di Hennessy, Hennessy, yeah, yeah, right true, right true. Yeah, this a Vlogmas day wah again, Kevo? Day 4. Vlogmas day 4? Yeah, guys, so unu know seh this a Vlogmas day 4. We try good likkle content now, so remember, yuh know. Yuh see, if unu nuh see we post tomorrow, just know seh a dirt. Yeah. Yeah, wah good, guys. Yeah, guys, right yah so. Look dark though, abi. It don't look dark. Go fi di camera. Yeah, guys, so we a switch from di phone to di camera. So stay. Sevo, weh yuh a go? Weh yuh a go, Sevo? Watch out. See yuh try look now. Classic. Cause people look at yuh pardon. Move up di things dem. Yeah. See, mi seh when yuh move up di things dem and sit down inna couch, yuh mek we look classy. Watch out, mi find mi bag and mi shirt. So yuh couldn't find yuh bag? Hey, dawg, put it away, man. Damn dawg, it on mi foot bottom, and I seh, I must have bubble gum pon shoes. That's my son. Yeah, yeah. So when they are refer to him. Damn dawg. Sevo. People, as mi seh, I don't know what Dirty Kepo doing. I don't know. Yeah, we nice and so, we nice and so. What now? Come and friend mi. Sir. Yeah, people, mi nuh know what Dirty Kepo a do. But good girl deh, I seh. Right true, right true. Yeah. Yuh know, mama talk to unu while Kepo a fix up. Talk to dem, yuh know. Unu know seh good girl represent fi all a di skettle girl dem out there, don't? Yes, all a di skettle girl dem out there. Watch ya. What skettleness? Watch ya. Mi a one big skettle, and mi haffi represent fi everybody. Yeah, cause yuh know, so my time mi represent fi di nice and classy girl dem, yuh know, yeah, yeah. Yuh a hot girl, huh? Hey guys, yuh know, no? Girl, I be here, yeah. But this time a skettle girl mi represent fi. Right true, right true. Skettle. Oh, can't believe you can't do that. What about the girl? Yeah, guys, so what they are prepare fi do di damn challenge fi unu. Yuh know, Kepo can't manage it, yuh know, cause him can't really take liquor. Sevo. Eh? Top shelf, top shelf. Alright then, that damn it. Check Kepo really want look classy, yuh know, people. People, when yuh look pon di, see, I call it now, what I call it now, di setting? Yeah. Oh my God. Classy setting, classy settings. Hey, my lick my toe with that ugly chair there. Classy. Yeah. No, Kepo, Papa, thing yuh a go with that so. Yeah. What you say, Sevo, Sevo, my baby, my baby. And my son now, mi tell unu seh a my son. Right true, right true, my son, my son. Yeah, guys. So right now, mi a clean up di place. People nuh like mi hair. Good girl hair grow. Grow right through. A people hair mi have on. Not even real hair this. Eh, no, I don't know what China mek, but a fi dem something mi have on. So China come from? Right true. Seven people, due to how we a tek up liquor, so yuh know, I forgot, so we nah no chaser. And then we a go dead inna this. One likkle piece a chaser weh mi did tek from somebody party and so, right yah so, right yah so, one likkle chaser. Yuh know, so we gonna die. Right true, right true. My son deh so, right on my side. Right true. So mi a wait pon Kepo, him gone thief something deh out a mi sister room. Yeah, so mi a see if him lucky enough fi get it. Yeah. Lock out Sevo, yeah. Lock out Sevo. Talk truth. People, look yah, Kepo seh we want look extra professional, yuh know. Extra. Eh, a Kepo can't manage nothing, yuh know. Look how Kepo put pon di table, people. No, talk truth, talk truth. People. Kepo, what is wrong with you? People, what we seh, we go turn it up fi unu. We got the Henny. 2:30. Right yah so, right yah so. What we got? We got the tracers right here, right here. Cranberry, cranberry, yeah. Right true. And we got we vodka, we vodka right yah so. So guys, remember a long time we a seh truth or drink, truth or drink. Yeah, and finally deh so. Right true. We never we can manage drinking though. I can manage drinking more than Kepo, 'cause Kepo head light. Today I go find that out. So people, a my sister give mi this on my birthday, yuh know, and good girl nuh know what it is. A first mi a see this inna my life. So mi haffi taste this before mi go play a game tonight. Watch out, watch out. Papa, papa, somewhere inna Kepo. I bust my eye, yuh know. Somewhere go so push. Yeah, man, turn the gun the other way. Abi, my eye shut, yuh know. My eye shut. But I come out. My eye shut, mi nuh want see nothing. But I come out. Mi nuh want see myself. Yeah, I come out. Oh. I wanna play out. No, for real, what yuh do? I come out. Stop, stop it for true. Stop it for true. Mi nuh want to play that. You need to work on what yuh do, man. Stop it, look out. Mi nuh want to play that face. Watch your funny, watch your funny. Papa, how this pull? Hey, people seh, yuh know seh professional drinker inna house, yuh know. Seh dawg go fi, we call this now. Screw, tek out dem thing out a dem wine, yeah. It a work, man. See deh? Right it. See deh, professional. Give mi something without, Professional. Well, you want instructions? Without equipment. You got the wine is here, so boy, I don't drink my wine now. Yes, right now, right now. I'm a burn your wine. Mi don't even know seh a wine. So, as a wine drink, you just put dem head and drink so? You drink out a glass and so. So what you do? Give good girl a glass, please. You take a one shot out of it, eh? Give the good girl a, oh, you take a shot. The place quiet now, so we can start the challenge, yeah. Yeah, guys, the place quiet. 'Cause a while ago it nice, you know, 'cause people come here and seven just a back off of dem, so. It is. Good? Yeah. Eh. This is really wine. That is good. It tastes like wine. All right, then that's all right. Let's go, let's go, let's go. Come, seven. Aye. Watch out, watch out, what is? No, sir, boy, I shake head, sir. So people, yeah, we're ready for go do it now. Watch out, watch out, watch out. Watch it, dirty capo. No, sir. Anyways, guys, so come, Gabo. So now the regular intro. Yeah, now the regular intro. One, two, three. What's up, AC gang? Unu know unu good girl, Abby. And your boy Capo there. And we there with another. It's because you change the thing about a good girl Abby now. You throw off my game. You need to pay attention. So this now cut out, you know. This a come right out. So ready? People. I will text you. I will text me. Did you say? Did you say? Go on, stop. Capo, you need to focus. Damn mosquito already. Yeah, yeah, you put look two glass on the table and you feel like seh you have things and you lose focus. Let's go. No, sir. One, two, three. What's up, AC gang? Unu know the good girl, Abby. And your boy Capo there. Walk with another. Abby, why not say, and we're back with another weapon? We're back. What is that? Back with another. Abby, why you change something for? Back with another. Why you focus on me? I say. And we're back with another blazing. We don't have to say, and we're back. You say, I am boy Capo, I'm gonna say back with another. Feel like a puff in the bit. Yeah, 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 you take up two glass and you lose focus, you know, see. Come on, man, come on, Capo. Come on. Yeah, I'm blazing now, my girl. Come on, Capo. Again. One, two, three. What's up, AC gang? Unu know the good girl, Abby. And your boy Capo there. Back with another blazing video. So, people, as you can see by the title. Today we do the truth or drink challenge. Yeah, guys, so, wait, wait, when you're in Jamaica, how old you have to be before you can drink? No, 18. 18? But Jamaicans drink from there, then they need. Yeah, Jamaican drink from dem about 5 or 3. Yeah, no joke. Yeah, one line the Capo, mi a hear nice. Bumboclaat, man. Tell that fucking place again. Excuse me, we're doing videos. People, when you see dem, some of you go through when they a catch and so, you know, so, you know, that's why we a try produce video and so. Yeah, but you know, dirty people always have to invade and interrupt, yeah. So I have to just go on with it, live with it until we can do better. Right true, right true. Come, dirty people, dirty people, hold up and go on. Go somewhere. Go on, Seven, go on. Oh, my son that. Right true. Yeah, right true. Boy, people, sorry about that, sorry about that. Boy, Jesus Christ, Jesus Christ. The struggle real, guys. The struggle is real. You see the things that we have to go through fi put out the content fi unu. That's why most of the time, when time when you see we nah post, a this. Yeah. And dem so mi answer. Sometimes fi all a week we can't do a video. Yeah, 'cause it was just full of, yeah, you know, as mi say, you know. But, on a positive note now, yeah, we are trying to elevate what are the situation. So, guys, I'm gonna take a one shot first. Yeah. You nuh take shots with wine, Abby. You sip wine. Shot the wine. You sip wine, Abby. A this yuh fi go shot. Yeah, but shot the wine. Alright, come. Mama give dem a motivational speech. Go have a girl, guys. Nuh taste bad. It nuh taste bad. So, guys, unu know the good girl always a try motivate and uplift unu. Unu see seh good girl inna stress inna the house and so, but guess what? A good girl always smiling. Good girl always smiling. So when time the dirty people dem a try attack mi and seh, "Oh, Abby extra or Abby this or Abby that." So by the time dem don't even know the stress weh Abby a go through sometime, dem don't know. So guys, I'ma tell unu this. Don't ever let haters discourage unu. Don't ever let haters, what you call it, demotivate unu. Same thing. Yeah, yeah. You know synonyms also. Yeah, we using dem. So make sure seh you just always try elevate. A class today. Elevate yourself out of situation. Yeah. Look at me now. Guys, my cough is not coronavirus. I just have a common cold. So, as unu know, truth or drink. If unu nuh waan answer the question, we drink. Drink. And you know what, if you waan answer the question, we tell the truth to the question. When you guys planning to have kids? When you People. What mi a drink? Mi nuh want drink. As mi always tell unu seh, mi not even know if mi a go pay wid capo. In terms of money, I'm gonna breed her. Dash it better. Weh yuh a go dash di pickney? Mi a dash it right away. Well, yuh and God a go fight that one deh. Nothing nuh wrong. I know if yuh dash yuh belly, inna. Weh yuh dash yuh belly? Up your back of yuh. Nothing nuh wrong. Yuh can't pass cemetery. Fi a duppy mi walk past inna di house right about now and duppy good deh beside wi. So people, my answer, in terms of financial stable, have a place for self and everything for self, we can think about that. But she seh she nuh want a pickney. Mi nuh want she, yuh know. Anyways, moving on. Capo, is it true that Abby is not loving when it comes to you? Let's drink some liquor. I just wanna give up, yuh know, just drink if yuh nuh want answer. What if mi answer, mi can drink same way? Is it true that Abby is not loving when it comes down to you? Yeah, true. She nuh loving again. She caring, but she nuh loving. Yeah, why di loving stop? She get tired of mi now, people. Is that so? Yeah, that's it. Why di loving stop? So tell me. Why di loving over and loving stop? People, mi used to all over Capo. Ever mi even seh Capo, seh Capo, and Capo used to push mi over, seh, "Chama, man, too much, too much kiss, too much kiss." So when time do that now, mi fall back, fall back. So all of a sudden, when time mi fall back, dem time deh him want it. When yuh so ungrateful, when yuh nah get di things dem, when yuh nuh appreciate it until it stop, yeah, that reach him. That just the natural flow of life. That reach him. But she don't love him to me, guys. She just caring. I hate that. Yeah, I hate that. Mi caring, so what? Mama seh strong man, bumba. Shut up. Weh yuh shut di answer for? Yuh answer di question. Oh, sorry. Mi nuh remember. Come, next question. Anyways, are you guys a virgin? Are you guys a virgin? Weh mi a shot any? Well, I want him by you guys. If we're virgin together. That kind of tricky, you know. What mi a drink for? What yuh a drink for? Why you drinking that? I don't wanna answer that question. Why? You're gonna answer the question or not? Are you a virgin? No, I'm a German. So you answer the question, but you still drink something? Yeah, idiot. Swallow that. 'Cause you must eat that. You think anything a likkle penny thing? No, you think anything a likkle penny thing? Do you think anything is a likkle penny thing? Alright, ready now, people. Let me go start answer question in right way. Come. Abby family ever make you feel like you want to leave? Enough time. Like a while ago. One time mi and her sister all cuss too. Well, her sister cuss mi, mi never cuss she. But yeah. Hey, you wanna go there now? Yeah. You wanna go there now? Yeah, yeah. Capo family when feel like mi wanna leave too. One time mi mother Abby, the question was about me. It doesn't matter, likewise. So yeah, I just say go. So I get cussing from each other. Okay, but mi get it unexpectedly. My one never expected neither. Mi My one did a boil up though. I got it worse. Your one did a boil up. My one come out of nowhere. Alright. And that's the truth. Alright, fair enough. So why you still a drink? I answer the idiot boy, man. People wanna idiot boy, man. No, sir. You think it's name answer? You know, if you just name truth and drink, not truth or drink. Or drink. Why you left your ex? Only so fast, man. Why you left your ex and call her name? Why you left your ex and call her name? You know, mi a drink to that one, yeah. Why you left your ex? I ain't calling no ex name, bro. So why you left? I ain't calling no ex name, bro. So you don't want to talk? I'm not calling ex name. So it's, you not call it, so you don't want to talk why you left your ex? I'm left ex, left ex because me she. No, if ex left him, tell the people them the truth. Ex left who? If ex left him for a foreign man, tell the truth, tell the truth. No, no, no. Let me mean ex before you, not that far ex there. Other ex there before me. Alright then, if you want to put it that way then. I must be a dog, you know. Where you go, where you go with Tracer? If you go tell the truth, tell the truth, then you nuh drink then. Alright. So, the ex before, what happened to me ex before you? Oh, mi fi know now, you and the ex business. Oh, yeah. Mi and her left after meet Abby. Yes, so why you left your ex that dem a ask? Meet Abby. So I mean make you left your ex? No, mi decide to left my ex 'cause mi and Abby didn't work out and my ex never work out. So you tell people dem seh mi is a home wrecker then. Not that you tell people dem seh. There was no home though. So why you left your ex? Eh? Why mi left my ex? Why you left your ex? And the boy deh a bun over blow out, so why fi stay in there? So you never bun him back? Nah. You never bun him back? Liar, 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 liar. The liar real. But hold on there. Dem ask two questions, you know, so you have to drink and answer the part about call the name. Call the name? You not call the name, you mad? You drink. Have you ever cheated or thought of cheating? No disrespect, just a question. I love you and Abby together. Keep up the love. Guys, a regular mi think fi bun da dutty bwoy. A regular di bwoy upset mi and so mi seh no, Capo got to get bun. Mi haffi lef di dutty bwoy. Mi haffi go cheap and mi haffi go gi him bun. Mi haffi go cock it up so fi somebody else. Right, true. Oh, it's like that now. It's like that now. It's like that now. It's like that now. Alright. But yeah, thought of cheating nuff time, man. Nuff time. Why the bounce though? Yeah. But yeah, thought fi cheat nuff time still. But yuh know yuh strong inna Gideon. A who yuh plan fi gi bun wid? Seh, well out, yuh see mi? Who yuh plan fi gi bun wid? My papa expensive necklace. Who yuh plan fi gi bun wid? We plan to cock it up pan couch pan. Nuff man. Alright, so just right, true. Keep it right there. Okay. Right. Alice, what that seh? Have you ever thought of cheating on Abby? That's a basically just the same question that. Yes. Oh, yuh seh it so proud. Proud, proud. Hey, no, mi drunk, yuh know. Don't mek mi get angry by yuh, mi drunk. Come. Intoxication. Ah! Violent, violent! Ah, I don't know what is it. Why don't you guys say babe? 'Cause weird. Guys, we don't know. We not used to. I'm speaking for myself. I'm not used to dem lovey lovey something deh. So therefore, mi just, yuh know, mi always feel better when time mi give people a nickname, and, yuh know. And Jamaicans in general call each other babe, honestly. We seh babes, yuh know. We seh babes, but it come like, it kinda dead out now. For mi, now, like, people, not really dead. For mi, nickname a di thing for mi. Nickname a di thing. Mi can't do wid dem lovey lovey. And because mi can't talk good, mi nah go pose myself to talk about no babes. Mi like yeah, but see, I just said babes. Yeah, but every day mi a go seh it every day. No, mi nuh like that. So move on. Have you ever got caught doing the dirty? You ever got caught doing the dirty, Capo? How you get catch wid doing the dirty? Just don't worry about that, man. Not you. I coulda never be. If you like do no dirty. I just drink to it, isn't it? I do the dirty, so I can't get caught with the dirty. Mi drink to that. Yeah, but you know, just drink. Yeah, mi have to put more in my cup fi drink again. LOL, are you guys always this crazy? People were mad, mad bad, mad bad. Like she deh pon pill, man. Is a mad man. Dem always tell mi seh mi need fi go a Bellevue. Like, right true. No joke. Right true. I'm a crazy, guys. So, how long have you guys known each other for, and how long you guys in a relationship for? We met each other in 2014. 2014. So how long this? I know what, 2020. Do the maths. Do the maths, guys, 'cause we nuh real good inna maths and so. Why you keep on a drink? I don't know, because this. Why you keep on a drink? It's sweet, so it's very sweet. You want to get diabetes? Alright, I'm not drinking no more. Who is the first to hint that they want the nasty? Capo. So hold on. That no one question. A true that and that's a true question too. Mi a seh, mi don't know if a true. Oh, yeah, yeah, mi don't know if I agree to what mi. Mi a seh, mi agree with this. Yeah, mi always a tell her seh, yo, and she like, ah, no, no, no. Yeah, 'cause I don't do the nasty. She lame, bro. I don't do the nasty. She lame. How many girls you been with before me? I mean, I want to answer that. Between me and you, guy, between me and you, Abby would want to answer. What you mean? People, enough girl mi been through before mi meet Abby. What girl you talk to, Capo? Mi can't count for real though, but like, mi seh, I don't meet her. When I met Abby, mi did young still, you know. Mi meet her, mi was 17, 18. But you act like I was a star boy in a school. Yeah, real, means, you act like I used to get a bag of girl dem. Yeah, I never used to get a bag of girl, none. Capo was a little nerd and so, so we a try prove what kind of star boy life we a try look like now. Yeah, but you seh the river run deep, that was me. The river run silent. Yeah, yeah, answer the question, yes or no. Mi nuh know much. Mi can't tell you a number, but a good amount, man. Like how much? How much you estimate? Double figures. Like how much you estimate? About a good 15. 15? A good 20. You soft, look at you, you soft. Hold on, how much man you been with? Much man you been with? No more I hear this. But I put in at the 30s. Oh. Yeah, you sell the market. You go sell. You must have go sell to Right, true. Go in the 20s. That could never be true. True, true, come on. That can't true. A true. I mean, that can't true. Have you ever take up something for Capo and him a look for it and can't find it? Example, food, clothes, et cetera. State what and why. Of course, a regular. You know, 'cause mi always like ramp, you know, so when you tell Capo we look for something, I'ma just hide it and just make him look feel like idiot. No, mi be serious now and tell dem seh she cut up my working clothes dem, turn a fashion clothes. My plaid shirt dem, she cut dem up. The good one dem, no, guys. I mean, I look for the work next day and can't find it. Why? But mi not, that not ask. So you know, take my clothes and cut it up and I can't find it. Oh, mi even know seh some you woulda look for. Mi think about old clothes. It even clothes, my girl. Have you ever done a threesome? No, guys, mi not even do one some, not two some, much less. Clap, clap, clap. No, yes. Yes. Ouch. I'm back, maybe. Why yuh drink di some? Di people dem ask mi now, why yuh drink di some? Mi nuh have to do no, so why yuh drink di some? Why yuh can't answer it? So yuh say no question. Why Di game name truth or drink. Mi nah tell di truth, so mi a go drink. So what? So you, Mi nah tell di truth, so mi a go drink. A so di game play though, mi just understand di game now. Mi haffi move on. So yuh want to drink already, girl? Abi, truth or drink? Mi just drink, I ain't talking, bro. Mi nah talk. Mi nah talk. Move on. Have you ever tried going skinny dipping? Yeah, mi do skinny dipping already. Yeah, one time mi did young and so. Never, ever, ever do that. Never yet ever do that? No. All right, the next question. Abi, wake up, why yuh nuh drink none at all? Mi answer question. Drink di liquor. Why yuh answer question? What age did you and See. What's the boy? What age did you have your first kiss and with whom? Well, guys, fi tell yuh di truth, mi nuh memba. Come, let's have our first kiss right now. Move and go on, dirty cap, huh? Come now, have first kiss, come. Cap, leave me alone, huh? Yuh know what I can say? Guys, I don't remember. Answer the question. What age I have my first kiss? I And don't. With who? With who? Okay. And what age? Okay, mi see mi can remember primary school. I was primary school it happen. We have a girl from primary school now. We can call her name still, 'cause she probably all Call di name, dirty capo. She did name. She did name, she did? I don't remember where she's right now. I can't tell you about people dem. No. No, I call her name. Anyway, probably she a watch. Her name was Shamona. Shamona Brown. So yuh call girl So she name was beside mi? From primary school. Yuh really brave enough fi call woman name Primary beside mi? school though. So yeah, mi did kiss she when mi likkle. Yuh really brave enough fi call girl. Hey, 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 yuh know, fi go so far. Yuh really brave enough fi call girl name beside mi. You know, you know. All yuh have to do is move on. Stop touch mi, dirty capo. Yuh go too hard, brother. All yuh have to do is move on. Yuh brave. Yuh catch yuh brave. So yeah, guys, so that was primary school. What is your secret bad habit? What your secret bad habit? Secret bad habit? I never think about that before. Bad habits now, bad habits now. Secret, mi nuh know, Abi. What secret? You answer that. Yeah, no, thank you. Abi, yuh have a secret bad habit. Mi a tell di people dem. Why? Mi nah tell dem. I even talk. I hear truth or drink this. Yeah. If I tell dem, I'm in big, big trouble. Hey, why secret bad habit? Mi nuh know. You tell dem. But always, You tell dem. Alright, what yuh think? Oh! If yuh like come and jump mi talk here, yuh better come and talk before mi talk. Talk or drink. Talk or drink. Mi a drink. Mi a talk. Mi a drink, 'cause mi nuh, Why yuh a drink? No, no, mi nuh know, no, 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 mi, So yuh seh yuh nuh know, yuh nuh sure. Yuh nuh know, no, yuh can't think tell mi like when mi do it, no. Come tell dem yours. Guys, mi nuh know. Some, but I don't know if I'm weird or anything, but I have a tendency of, sometimes I just lie down and put my hand in my crotches and just smell. But I also, but I just like smell my pum pum sometimes. People, yuh hear Abigail? Yuh hear that? Yo, people, this is as real as it gets with she. No, because mi know a nuh mi alone do it, 'cause mi coulda swear one time mi hear like Cardi seh she do it. So that way she do it, mi seh, alright, mi feel like looking normal now. Wow, Cardi seh she do it. Somebody else do it. The weirdest person on internet. Cardi don't weird, Cardi a good girl. Right true. Oh boy. So yuh nuh have no secret bad habit? No, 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 I can't think about nothing. Alright, drink. Right true, 'cause yuh coming like seh yuh want drunk today. Another one. Drink to yourself again, man, yuh know. Yeah. Come, next one. Alright. Wait, Abby, is it true that you're more loving with Capo when you're not in front of camera? Abby, answer. Not in front of, mi more loving with Capo when mi not in front of camera. See how mi act on camera, see how mi act off camera. And it's our mood switch. It is what it is, period. What age did you guys met? 18 or 17 or 16. When mi about 17, mi meet Capo. Yeah, 17. Yeah, how much? 18. 18. Yeah. Yeah, so. Did you guys got love at first sight? No, mi love. Hell no. When I was see the boy, mi tell, oh, hairstyle, mi see, yuh know, mi like that little boy. Mi never love at first sight. She look old to me. 'Cause mi see her, the first time she see mi, never see her, you know, guys, and she see me, you know. But anyway, mi find her on Facebook, I look on her picture dem, and I tell her she look like she about 20 of dem. So mi used to take a good girl Magdalene picture. I mean, seh, oh, that girl looks so old, fi school girl. I walk her back in her real life the next time, and I say, oh, she look nice and, you know, neat and petite. I say, yeah, good girl. I say, eh. But pon Facebook, guys, she look so old to mi. Mi seh, old woman yah go, man. Excuse you. Hey, what is that? Are you a freak? Are you? And freak. Oh, are you a freak? What do you guys consider freak? Because freak can be used in many different terms. So, because wi nuh sure a what exactly unu a ask, let mi go drink to that. Feeling? My nose a burn mi. What else? Have you ever embarrassed Capo in public? Embarrass Capo in public? Mi never embarrass Capo in public. Pon my hand, mi nuh think so, but a Capo haffi tell mi, 'cause weh mi might do, mi nuh know if it embarrass him inna public. Inna public? Inna public, mi never embarrass her. No, mi nuh remember. Public like public. Public. Outside, pon di world, pon di world, world. No? Mi can't remember that happen. Yeah. So no, guys, no. Have you ever lied to your partner? Yes. Yeah, I regularly lie to that dirty boy, yeah. We lie pon each other, man. Yeah, but yuh tell more, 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 more lie. 'Cause yuh all tell unnecessary lie when not even di need lie. Yuh coulda just tell di truth and move on. Alright then. Yuh tell lie, mi can't find out yuh lie now. Also, man, stay still. Dem very meticulous with dem things. A true seh yuh did going to marry Capo? Did? Mi nuh know weh yuh a talk bout, but yes, it did inna mi plans fi actually, yuh know, think seh mi coulda marry di boy, but after him behavior, everything start change, yuh know, mi start look pon him sideways and seh, alright, marriage out. Right true. Life study, man. What turns you on almost instantly? I mean, mi fi answer what turn you on? To a wi. Answer. Yuh want what turn yuh on instantly? Seeing Abby naked. That yuh turn yuh on instantly? Yeah. Mi see Abby ass outside, man. That's all. Thank it. Yeah, but yuh see mi a bottom outside? Oh, okay. And your bottom mi see outside. Oh, a different girl. Sorry. What tell yuh people? What turn on you, Abby? Di smell a perfume pon man. When a man a walk past mi, mi smell a nice perfume. Mi seh, mm-mm. Yeah. And mi just start go so inna public. All if a public, mi just go seh, mm-mm, that man smell good, man. Right true. So mi can di breast dem so. 'Cause something go on. So why yuh make mi smell good all di time and stop using my cologne? Have you ever bragged to your friends about me? All di time, all di time. Yuh nuh brag to nobody bout mi. Yuh idiot. But yuh brag to mi. Tell dem seh mi a di hottest girl out of di squad. Tell dem seh my girl a di most talented out of di squad. Full of di most vibes out of di squad. Have di biggest eyes inna di squad. All dem ting deh. Same way so. Yeah. Same answer. Yuh nuh brag to nobody bout. Yuh gonna do like that now? Huh? Huh? After all of those, you know? Everything good, man. And if you could have sex with a celebrity, who would it be? And what do you think it would be like? People, mi nah tell a lie, mi coulda do that, mi da do that with Rotomi. No, she a go seh no. Rotomi just have a buzz. Mi nuh know, it woulda be like one likkle fairy tale weh mi always been dreaming of. Shit. I'ma take off your. Since you got Rotomi. If mi could have sex with a celebrity, heavy, heavy, heavy. I know, man. With a Jada or Nicki. I know, man. You good? I know, right? You know the big bumper dem? Who is the first to admit they wrong after an argument? Me. A lie. A mi. Me. 'Cause Capo, so I tell Capo need mi fi tell him seh, yuh know seh him can seh sorry fi this, and yuh know, him haffi mek somebody tell him seh him can seh sorry fi him, him can apologize fi certain things. So a mi. Right true. That a true. Of course, mi know a true. The fuck? Who said I love you first? Capo. You seh mi love you first? A coulda never mi, my love. Why never you? A never mi. Mi know fi a fact a never mi. You seh it already though. Mi seh when mi used to think mi did like you. You see, she seh a while ago. She seh when she think she did like mi, you know, not love, you know. Like, yeah, when she seh I love you, she think she did like mi. Yeah. That make no sense. It makes sense. Stop use love carelessly, yeah? If you nuh know, you nuh know. Did you guys have a job before YouTube? People, mi have whole heap of work, mi work, man. What you talk about, man? Yeah, we used to work before YouTube and something. Work before, after, during YouTube, everything. But that's it, it done, that's it, finally done, Capo, finally done, that's it, that's it. Guys, mi nah lie, mi deh so sit down look pon the camera, but mi feel like mi deh pon the likkle beach and relax right now, man. So guys, I think it's at the end. So we just a go chillax. I think good day, a good day inna the vlog this, you know, a good day inna the vlog this. What you seh, Capo? All dem ting deh turn around, people. She like the spontaneous things dem. What spontaneous bout that dirty cap, huh? Watch your face. No, yuh see my hand, what spontaneous bout that? What fly by your cup? Bumbo! Yo! Hey, jump in the liquor. Hey, jump in the liquor. Jump up and fly back in. What is still going on, liquor? Fuck up my liquor, you know, people. Yo, mi nuh like fly, you know. I swear to you. Hope yuh enjoy the vlog, yeah. Tomorrow vlog, I promise to be more excitement than dem something deh. I mean, I promise you, but mi know seh mi a go gwaan wid myself, so, so mi see the healing out, but subscribe if yuh nuh new. And make sure yuh run go over to Abby and Capo Comedy TV. Run go over to Abby's Madness. Oh, the good girl. And run go over to Capo's TV. Dirty boy, Capo. And remember, follow up on the gram down below. Down below. Right there, sir. Yep. Right there, sir. So until then, AC Gang is out. Bye. Motherfuckers. Who that? You know. Go stop the video.